Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһинэр компания телевидениетигэр хас бээтинсэ ахсын буолар өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт. Уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин, ону ааһан дьоллонобун. Дьонон дьэ доҕоттор, хайы үйэ, ото күн-дьыл түргэнник ааһар дииллэр, көрүө бэтэрээ өттүгэр бээтинсэ үүн оҕуста. Биир нэдиэлэ эмиэ көтөн хаалла. Һэ бунуттан ол онтон биһиги үөрэбит эрэ, ол курдук хас бээтинсэ ахсын бары дьиэ кэргэнинэн олуһун диэн күүтэн, кэтэһэн көрөр уонна тэҥҥэ оонньоһор биэриибит өркөн өйдө бүгүн буолар. Онон барыгытын биһирэмнээн ыҥырдаҕым буолуохтун. Чэ оттон ааспыт сырыыга биһиэхэ библиотекардар кыттыбыттара. Ол курдук оттон бу соторутааҕыта биһиэхэ бу төрдүс норуоттар икки ардыларынааҕы библиографическай конгресс буолан ааспыта. Онуттан уонуттан быйыл биһиэхэ бу библиотека систиэмэтэ точуолаан национальный библиотека тэриллибитэ сүүс сыла. Уонна кэнники олох хайдан библиотекалар бары билигин барыта үгүстэрэ биир ситим буолан олороллор. Хэптинне гынан дьэ барыларын өссө төгүл бу идэлээх бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиэххэйиҥ. Кинигэ бар, аха, саамай билии төрдө. Инньэ гынан биһиги дьоҥҥо-сэргэҕэ билиини биэрэ сатыыбыт, онно сыһыаннаах хабааннаах өркөн өй буолар. Онуттан биһиги саамай чугас доҕорбут эмиэ кинигэ дьоҥҥо-сэргэҕэ бэчээттээн таһаарар. Ол курдук Семен Андреевич Новгородов аатынан национальнай кинигэ кыһата айар. Аха, хэп онтон ити барыта биһиги нэһилиэнньэбит, дьоммут-сэргэбит билиилээх, үтүө дьон буолалларыгар баҕаран туран маннык тэрээһиннэри ыытабыт. Сөп, бүгүн биһиэхэ библиотекардар, ол курдук мин аттыбар олорор Жанна Николаевна Алексеева, кини Хатастааҕы дьэ бу Панаев аатынан библиотека главнай библиотекара. Сөп. Уонна Мария Егоровна Сивцева, Дьокуускай куораттааҕы Мин библиотекам диэн оҕо библиотекатын сэбиэдиссэйэ. Ааспыт оонньуу түмүгүнэн биһиэхэ кыттааччыларбыт дьэ олус үчүгэйдик кыттан боруонса мэтээли ааһан билигин кинилэр үрүҥ көмүс мэтээл төрдүс ыйытыытыгар кэлэн олороллор. Аны билин икки ыйытыыга сөпкө хоруйдаатаххытына үрүҥ көмүс мэтээли ылар кыахтааххыт. Биир саамай үчүгэй тирэх көмө диэн көмөҕүтүн туһаммыккыт. Онон дьэ биир көмөҕүт баар өссө биэһэн, биэһэн диэн. Настроение хайдаҕай? Настроение. Бойобуой? Бойобуой. Бойобуой. Ааспыт сырыыга дьоҥҥу сэргэҕит көрбүттэр. Көрөн. Көрөн да. Онон өссө долгутуулаах буолла да чоҕуна. Антон Михайлович. Оннук. Аха. Отон биһиэхэ холобур бу өркөн өйгө кыттыбыт дьоннор маннык драйв ылан бараллар, үөрэн хайдара. Эһэ оннук бар дуо? Эбэтэр олох экзамен олоро курдук туһанаатыгар. Кыратык экзамен курдук бүттэхпитинэ баар бар. Сону кэни кэпсэтиэхпит. Хөп. Чэпчэчи курдук. Онон оонньуубутун саҕалыахайын доҕоттор, бары бэлэм олоруҥ, үрүҥ көмүс мэтээл төрдүс ыйытыыта. Аха. Мин бэйэм хаамы хөбүлүүр хуруйааччым отон үгүстэр да онно хөбүлэһиэхтэрэ Александр Сергеевич Пушкин. Бары оттон бу оҕо эрдэхпититтэн кини хоһооннорун, кини историяларын, кини айымньыларын ааҕаммытыттан дьэ элбэх эмиэ бэйэбитигэр билин эбиннэхпит дии. Онон былааны дьэ Александр Сергеевич Пушкиҥҥа аналлаах ыйытыы. Болҕомтобут экраҥҥа Пушкин өлбүт сарыабына уонна сэттэ бухатыыр туһунан остуоруйатын ким сахалыы тылбаастаабытай? Эһинигитигэр варианнар. Саха суруйааччылара Иннокентий Артюков, Амма Чыгыя, Семен Данилов, Валерий Чиряев. Үчүгэйдик толкуйдаан, оҕо хааспыты бараахпыт буолуохтаахпыт. Бостуурины хараххытыгар көрдүгүт ту? Көрөн. Аха. Бар. Дьэ туох туһунан этэй? Мин бу историяны биһиэхэ нойусу үөрэппиттэрэ. Бэп тахамыча ааҕар этибит. Оны өссө умна быһыытыйбыппын. Кыратык туох дьин наһаа чуталардаахчы. Холобур, девять месяцев проходит. С поля глаз она не сводит. Вот в сочельник в самый в ночь Бог дает царице дочь. Рано утром гость желанный, день и ночь так долго жданный, издалече, наконец, воротился царь-отец. На него она взглянула, тяжеленько вздохнула, восхищение не снесла и к обидне умерла. Пушкин хоһоонун хашы бэйэтэ олох музыка курдук тахха туруллар. Ону сахалыы. Ей в приданое дано было зеркальце одно, свойство зеркальце имело, говорить оно умело. Итинник үчүгэй тыллардаах остуоруйаны ким тылбаастаабыт олу диһаныгыт бу биһиги хуриячыларбытытта. Ким оҕотун туһаныахытын сөп? Валерий Черяев эбит. Хадырааччы. Били кинигэтин уруһуйдаан көрө хатыыбын. Аны буллаҕына. Аа, улаханны хаҥарыҥар олоҕо хаҥаҕа тиһиллибэт ити көрөөччүлэрбит этэллэр. Экран нөҥүө ола истибэппит дииллэр. Аа. Хайдах эрэ Г диэхпин баҕарабын. Ким? Г диэхпин баҕарабын. Г вариант. Валерий Чиряев, да? Аха. Ону туох Эбэтэр Иннокентий Эртюков. Ото Амма чигэ Семен Данилов туорууллар. Да? Хайдах эрэ туораттым дии. Отонно Мария Егоровнаны туох сиирий? Сөбүлэһэр дуу дьүөгэтин кытта? Семен Данилов Семен Данилов. Оччолор хоһооннордоох дии. Көмөбүт ылабыт. Көмөбүтүн ылан. Хаҥаҕа да хүттэн хүтэн иһэр. Эрэ. Чэ, көмөбүтүн ылабыт диэн буолар. Көмөҕүтүн ылаҕыт да? Ото били көмөҕүтүн били Эртюкова уонна Чиряева хаалларыаҕа. Хаарын үчүгэй көмөҕүтүн, бүтэһик көмөҕүтүн, бүтэһик эрэлбитин туттан кэбиһэбит. Чочоонал Чиряев диэн. Чиряев диирбит дуу? Иннокентий Артюков. Чере? Артюков да. Чиряев Чэ кыргыттар, этэн. Пушкин өлбүт сарыабыны уонна сэтти бухатыыр туһунан остуоруйатын ким сахалыы тылбаастаабытай? Г варианын таллыбыт. Үчүгэйдик этин, баҕар ким эрэ бу диэн истэ олорор булан турайгытын. Аатын этиҥ. Валерий Черяев. Валерий Черяев. Ыллыбыт. Ыллыбыт. Амма Чигэйэ элбэх айымньыны тылбаастаабыта. Толстой, сэрии уонна эйэ, да? Шолоховы да тылбаастаабыта. Хэмэн Даниловка эмиэ элбэх тылбаастар бааллар. Эһи була тоҕо кинилэри аанньа уурбатыгыт. Мария Егоровна оҕо библиотекаҕа үлэлиигин. Хахалы тылбааһын көрбөтөҕүн да? Оттон биһиэхэ суох быһалаах. Суох быһалаах да? А так бар диэн билэбин. Пушкин, Руслан Бу аҕыс сыллар бүтүүлэрин ортотун диэки таххыбыта. Оччолорго оттон туох булар Якутская книга издание диэн булар былаайди. Эбитер аха хепче. Книжное издание. Онон аха. Якутское книжное издание. О, вот вот инне генте. Аха. Онно бичээттэммите арит орто халыҥнаах кинигэтэ. Мин Семен Данилов диэн. Сепче көрүөххэйиҥ сепке хоруйдаатылар ду суох ту биһи библиотекардарбыт. Да? Пушкин остуоруйатын ким сахалыы тылбаастаабытай? Валерий Чиряев диэтилэр, баһаалыста. Молодец. Тоҕо долгуйаҕытый, эһэ туохтан куттанаҕытый? Ханаҕытыр маннык кэлэр, ону эһиэт этиэхтээххит буоллаҕа диэн. Биһи көрөөччүлэр битигэр Валерий Чиряев хааскытын көрдөрөн ылыаххайыҥ. Наһаа талааннаах, үрдээх үчүгэй эмиэ хурияччы, аха, тылбаасчыт этэ. Хөп. Хөп, дьэ. Уятар уу киирдэ да олох. Олох аха. Олох Киирэн киирдэ ылла. да. Олох киирэн ылла. Сөпчөрө эҕэрдэлиибин, онон билигин бүтэһик ыйытыыт. Манна сөпкө хоруйдаатаххына үрүҥ көмүс мэтээлэлээҕит. Эп, кыдьык наһаа чудо хаҕалаан баран хайдар үшү хоосу түмүктүүгүтүөр баҕарабын мин. Эп. Болҕойобут. Бэһис ыйытыы. Сылга хас күннээҕий? 365. 365 да? 365 күннээх халандаары кимнээх айбыттарай? Египтяннар, гректэр, арабтар, кытайдар. 365 күннээх. Кытайдар, Дьэ, гректар эбитин. Бу биһиэхэ өссө үрүҥ көмүс мэтээл ыйытыылара, ол аата буну бүтүһүк ыйытыыта. Кыра-кыралаан ыарахаҥҥа киирэн эрэ буолаат да, аха, кыһыл көмүс мэтээл ыйытыгар марынныыр соҕус. Ханатабын эһиэхэ биир бүтэһик көмөҕүт баар. Чол бүтэһик көмөбүт ылыахха. Онтон Ылыахха. Атак тух диэхнигин? Египтяннар. Египтяннар диэхнигин да. Мин эмиэ хандара онно охтобун. Сөп, онон эһиги бүтэһик көмөҕүтүн туттар буолугут. Биэһин биэһин диэн да. Сөп, онон күндү көмпүүтэрбит, биһиги кыттааччыларбыт баҕа санааларын толор, икки сыыһа хоруйу туоратан кэбис. Бу египтяннар. Египтяннар хааллылар уонна кытайдар хааллылар. Онон дьэ күндү Мария Егоровна уонна Эржана Николаевна чекаратык толкуйдургутер бириэмэ биэрэбит, билин кылгас биһи тохтобулга барабыт. Ол кэннэ хайаан даҕаны Сахабыт телевидениетин каналыгар көрсүөхпүт күндү көрөөччүлэр ханна да ыраатымаҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Кытайдар. Көрүөх бэтэрээттигэр угуйукпут бүтэ оҕуста, уну халгыы дьэрэ биһиги иккис түһүмэхпитигэр киирэбит. Аха, өркөнөй биэрибит салҕанар күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ библиотекардар аха кытта олороллор Мария Егоровна Сивцева уонна Ежана Николаевна Алексеева. Себептере тохтобулга барыахпыт эрэннинэ кинилэртэн биһи маннык ыйыппыппыт үрүҥ көмүс мэтээл бүтэһик ыйытыыта 365 күннээх халандаары кимнээх айбыттара диэн. Онуоха кинилэр көмө ылбыттара, иннэ гынан икки сыыһа хоруйдара туораата, египтяннар уонна кытайдар диэн хаалла. Бу иккиттэн дьэ кинилэр хайаларын талар эбиттэрий? Истиэххэйиҥ. А египтяннар. Египтяннар диэн. Египтяннар дэстибит. Жанна Николаевна миһи билэһэҕин? Сөбүлэһэбин. Сөбүлэһэҕин. Ото кытайдар диэҥҥэ тоҕо онтон туораан хааллыгытый? Дьэ. Ду эбэтэр египтяннар? Египет более эти древний Египекка самый бастаан цивилизация онтон саҕаланан. Бастакы цивилизация да? Ааҕыы диэбит курдук буолуо дии саныыбын мин. Египтяннар диибит. Хаҥаҕыт наһаа кыра үһү. Хэп хэп. Чэ, онон эһи бүтэһиктээх Египтяннар. Египтяннар да. Ол ол гынан баран те ыллыбыт, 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 аха мин хайдах да туох диэн утарар кыаҕым суох, этэргэ ылы саха сирэ бүттүүнэ барыта көрө олороллор, бары истэ олороллор, бары туоһу буола олороллор, онон хайдах даҕаны мин кыайан ону туохтаабаппын сөп, утарыласпаппын. Египтяннар диэн аатар топ бар, барыта Египет кэмигэр айыллыбыта дии саныыгытта. Ото холобур ити цифралар бааллар Римскэй чаһы сыыпырата да, эбэтэр арабскай сыыпыралар бааллар. Тоҕо египетскэй буолбатахтар экинилэр. Ото кинилэр эмиэ хин эмиэ бара былыргы историялаах дойдулар буолайтилэр. Хин биир бары Тоқары цивилизацияны киллерен дии курдук. Но бу халандаарга египтяннар талабыт. Сөпчө. Баһалса компьютербит сөптөөх хоруйу көрдөр. 365 күннээх халандаары кимнээх айбыттарай? Сөптөөх хоруй. Алла, саамай египтяннар хепте. Өссө тути биһиги холобур литератураға хаһыстахпытына 2773 сен халлаахтар. Же бу туох айбыта бу хылга диэбиттер. Бу ата хаһан эбит ол биһи эрабыт эннине эбит дин. Бу манна же мөккөрдө хос ыйты жиңер манна эсе хорохтор эримиленнер дин неме бар. Ойдегер билин Юлианский халандар инген бар. Юлий Цезарь тахагал. Батта. О гынан баран химби кинилер бу Египет тугуттан ылбы булуктаахта ден ученыйдар метеллер. Эпта, онон химби кежек этерге курдук, бастыкы цивилизация Египеттен халаннага ди. Хеп, онон же бу атамыттартан Египеттен самый сөптө хори болы. Эгер делибин өрүн көмүс металл ылбыкынан. Мактал. Йөрдүгүт? Йөрдүгүт. Жабыдната халгы туга да хуох этергел бир даганы көмөтө хуох кыһыл көмүс металлге барабыт. Кытаатын сихилер багарабыт. Бастыкы ити. Аха. Холобур же бу хоту дойдуга, чечуалан Антарктидаға еген самай улахан қамсыр қарамай тыынар тыынақ тугуй. Хотуда. Же Антарктидаға. Сиэмак кыл тугуй. Үрүңэ. Үрүңэһэ. Вот. Үрүңэһэ қараға қас қалтахалағай. Жере эһиги вариант, эһиги варианттар этебит. Нул, о да кene қалтахата хуа кола қараған хаббет хепте. 1 2 3. Үрүң эһэ туһунан оҕолорго же кэпсииби даҕай дьиҥинэ. Умка ген туһунан да. Үрүң эһэ наһаа үчүгэй. Хас қалтахалааҕый диэн арыы ыарахан хоос просто. То қалтахалаах буоллаа дии. Бар буоллаа дии. Аттан? Биир утуйарыгар сабар. Веки. Веки. Но кини бииртэн ураты 2-3 қалтахалаах буолан сөп да. Буолан сөбө буолуду. Аттан Опсана биһиги туох тиэхэ өркөн өйгө араас ыйытыылар киирээччилэр. Хороор дьээбилээх да баар буолун сөп. Хороор ата киһи били оттон билбэтаҕан билэр ыйытыылар баар буолаллар. Эбитер Биир биир қалтахалаах диэммэтэ. Били маннык көрдөхө били кини хандары. Хартыска хартыҥка көрдөхүнэ. Кыра харах. Кыра харахтаах курдук ти. Уонна қалтаһанын, конечно, өйдөөн көрбүт суох гынан баран. Киһи курдук биир буолуо да. Биир диһаныбын мин. Биир диибин. Тере? Мен нол диэх баарам. Үндүкөр өшөр бите биһиги ханатабыт, биһиэхэ же библиотекардар Мария Егоровна Сивцева уонна Эжанна Николаевна Алексеева кытталар. Кинилер билигин кыһыл көмүс метелге олороллор доҕоттор дьэрэ. Онон баһаал истече. Была не была. Хоруйгутун этиң. Была не была диэн баран. Биир диибин. Тоо бар көмө оҕотун барытын туһаммыккыт. Билиин бэйэҕит интуицияҕытыгар дуу, баҕар эһиэхэ бүгүн сулустар туран биэриэхтэрин сөп. Үрүҥ эһэ биир қалтахалаах. Б. Биир? Биир. Аха. Иккин инейин түмүккэ кэллигитте, Жанна Николаевна. Онтон оннук гынан баран, хайдары мен олох 0 диэхпин барабын, эбитер 2 диэхпин баҕарабын гынан баран ча Мария Мария Егоровна. Мария Егоровнаҕа. Ити эрэнэбин диэтим. Эрэнэбин диэтим баһала. Мария Егоровна олох улахан тугулан эрэҕин. Эппиэтинэһи. Эппиэтинэһи. Аха. Только олох биир диэм этэ. Биир. Чэ биир диэххэ. Аха. Биир диэни ыллыбыт. Ото киһи хас халтаһлааҕый? Биир. Биир. Сөп. Ото чахчы били эһэ диэн холобур ити бурый медведь далан көрдөххө дии тыатааҕа диэн ааттыыбыт киһиэхэ маарынаталлар батта дии ходор кырдьаас да диэн убаастаан ытыктаан ааттыыбыт деген дии онон кырдьык киһиэхэ маарынныын сөп чэ инне диэн тураммыт үрүҥ эһэ хараҕа биир халтаһалаах сөп тусыыһа дуо баалса компьютербит Үс. Үс. Үс қалта. Айдаҕай. Соһуйдугут? Соһуйан. Сөхтүгүт? Сөҕөн. Үөйбэтэх өттүттэн да? Дьэ инник. Улин этэбин. Өркүн өйгеңин ыраас ыйытыыта барта бар буолаллар. Хепта, онон дьэ биллэххитчэ. Билэххит. Дьэни сүөдик тэһэ билигин бараҥҥыт дьэ ола бу Белоусов сөпкө иппутту сыыһа иппуту диэн дьэ то бар дьэ долбуургутуга баран кинигаатын хасаһан көрөөрүҥ. Эбэтэ интернет ситимигэр киирэн көрөөрүҥ. Кини оттон үс халтаһалаах дииллэр эбит. Чэ учуонайдарбыт. Хеп оттон били туохтаах игин арааһынай тыалга көмүскүүр игин халтаһалаах игин эбит. Анно барта тыал буоллаҕа. Хеп та биһи курдук ааҕас харахтаах хилдьибаккын кыайан. Хеп та Вот. Онон че Мария Егоровна уонна Жанна Николаевна үрүҥ көмүс мэтээли дьэ ылбыккынан эҕэрдэлиибин уонна эһигиниттэн дьэ үөрэн-көтөн туран дьэ бу мэтээли түөскүтүгэр кэтэрдэрбин көҥүллэн бэттэх чугаһаан олох хайа бэйэҕит астынныгыт туһуохтун хайдар олох кыайбатах курдук хомойбут дьон курдуккут Астынан. астынныгыт да Чere Мария Егоровна вот Сивцева Жанна Николаевна Алексеева, Жанна диэн чүттүгэр Уус Маайаҕа баар Эдьээн аатыттан Жанна диэн наһаа үчүгэй ааттаммыккыт. Сөп, күндү биһиги көрөөччүлэрбит, болҕойуҥ биһиги бүгүн дьэрэ бу библиотекардарбытыгар көрүҥ эрэ бу айардар хайдахтаах курдук үчүгэй историческай кинигэни таһаардылар бу Дьолуолаах диэн автор толорутугар Ньырбакаан туһунан кинигэ. Бука Ньырбакааны билэр буолуохтааххыт. Ааһа дьэ бу биһиги кыргыз кэминээҕи дьэ бу аһа геройдарбыт, оттон Тыгын Дархан диэн аһа бары ааҕан да билэр буолуохтааххыт. Чэ ол халгыыта онно сыһыаннаах дьэ бу историческай айымньыны эһиэхэ бэлэх туттарабыт. Сөп да? Хаҥа тахсыбыт. Эһи библиотекатор хоох буолуохтаах бу. Эһиэхэ суох. Аха бу сөп. Онон дьэ инни ааҕыҥ. Аха уонуттан кэлэн ыалдьытаабыккытыгар уонна бары ааҕааччылар ааттарыттан өссө төгүл биһи библиотекардарбытыгар махтанабыт. Эһиэхэ үлэҕитигэр хамнаскытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Эһиэхэ эмиэ. Көрсүөхпүт өссө. Көрсүөх. Көрсүөххэ диэри. Чэ, дьэ күндү көрөөччүлэрбит ити курдук биһиэхэ библиотекардарбыт үрүҥ көмүс мэтээли ылан бардылар. Онон иккис кыттааччыларбытын үөрэ-көтө көрсүөххэйин диэрэ. Хайы билэр дьонум кэллилэр дии. А? Ааспыт сезоҥҥа кыттыбыккыппатта да? Аха. Ийэ кынна уонна күтүөт. Тыы, наһаа үчүгэй. Сээдьэрэ билиһиннэриэххэ нэрсэ биирдэ Лидия Михайловна Ноговицына, медик идэлээх. Оны кини күтүөтэ Руслан Николаевич Васильев, электрик. Электрик. Да иккиэҥҥит эйгэҕит наһаа үчүгэйбитэ. Аха, арай гуманитарнай ыйытыы түбэһэн хааллаах айаҕыт эппиэттиир эбитэ буоллар. Дьэ, точнай наука буоллаҕына дьэ барса сыһыаххыт. Эпта. Чэ, ааспыт сиргэ хайдах туох ситиһиилэннигит этэй? Ханнык мэтээли быкыты? Тохсус ыйытыга. Ааха, ол ата кырбет кыранан үрүҥ көмүс ылбатаххыт. Аха, боруонсан ылбыккыт. Онон дьэ туоххутун тупсара кэллигит, түмүккүтүн. Тупсарбыт киһи. Таатын дьэ үчүгэй баҕар дьол хара уох дииллэр. Оннооҕор этэллэр дьэ, онно баҕар кыһыл көмүс мэтээл ылан кэбиһиэх. Эптэ. Сеп, оттон өскөтө үрүҥ көмүс мэтээл ыллаххытына, олох дьэ үчүгэй эмиэ. Ол көрдөрүүгүтүн тупсараҕыт. Сөп. Чэ, кыратык долгуйбукутун аһара Түһүҥ, онуоха диэри кыра бириэмэ баар күндү көрөөччүлэрбит. Эһиги өркөн өй биэриигэ кыттыаххытын баҕарар буоллаххытына, бэйэҕит сайаапкаларгытын ити экраҥҥа көрөр электроннай почтаҕа суруйан ыытаргытыгар биһиги ыҥырабыт. Уонна ити почтаҕа бэйэҕит эмиэ өркөн өйгө сыһыаннаах наһаа үчүгэй ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Онон дьэ, билин кылгас тохтобул кэннэ хайаан да көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Тохто булбут бүттэ. Уонна дьэттэн биһиги өркөн өй оонньуубутун салгыыбыт. Иккис кыттааччылар бүтчэрэ. Бронза мэтээл бастакы ыйытыыта. Оонньуу быраабылатын билэҕит. Иккис кытта кыттыгыт буллаҕа дии. Ону таһаамай сүрүнэ диэн били икки көмөҕүтүн оломнаайаххытай сөп. Икки көмө бар. Биирэ тирэх көмө, иккиһэ биэһин биэһин диэн. Сөп. Онотон хас мэтээл ахсын биэстии ыйытыылардаах. Бронза мэтээл диэн ол эбэтэр чэпчэки ыйытыылар. Бастакы ыйытыыбыт маннык. Ханнык улууска алмаас хостоноруй? Өйдөрө Амма, Хаҥалас, Алдан, Мииринэй. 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 Мииринэй? Эпиэкитигэр эрэллээххит? Эрэллээхпит. Эрэллээххит. Алдаҥҥа хостаабаттар да? Алдаҥҥа Чох, көмүс. Остуоликтар. Көмүс. Алмаас суох. Алдаҥҥа көмүс сиитте. Сөп, чонон Мииринэй. Көрүөххэйин. Баһаалыста. Саамай сөп. Саамай сөп. Алмаастаах край диэн биһиги Мииринэйи ааттыыбыт. Сөп. Дьэрэ салгыы икки ыйытыыга киирэбит. Кыыллары эмтиир быраас. Сөп. Отоларинголог, офтальмолог, фтизиатр, ветеринар. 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 Лидия Михайловна олох тэн бэйэҥ эйгэҥ туга була. Ол да буола бэрэ күтүөппүт улахан мен деппекке билэр эбит. Э билем. А? Ветеринар болар буллаҕа дии. Да? Оттон фтизиатр диэн туох бырааһы этэллэрий? Тыҥа. Тыҥа? Тыҥа. Түбүркүлүөһү иҥнэмтии. Оо, түбүркүлүөһү иҥнэмтии диэн. Онто офтальмолог диэн Харах. Харах. Харах, аха. Отоларинголог диэн? Күөмэй. Уга. Ай, сөп, сөп, сөп. Ай, сөп, сөп. Лор диэн кылгаттык. Лор. Кылгатан дебитте. Сэ, онон дьэ арааһата эппиэттэри хөп быһылаах көрүөххэйиҥ ветеринар диэтилэр. Молодецтар. Үһүс ыйытыы. Дьабака диэн таҥас ханнык көрүҥэй? Үтүлүк, бэргэһэ, этэрбэс, сон. Бэргэһэ. Руслан сөбүлэһэ? Сөбүлэһэбин. Это билбэт тугу. Билбэт эбиккин да? Сөп, Ийэ күн хоруйга сөбүлэһэҕин. Сөбүлэһэн. Сон бэргэһэ диэтибит. Бэргэһэ. Бэргэһэ. Бэргэһэ диэн ыллыбыт. Уонна дьэ көрүөххэ сөп сыыһа. Саамай сөп бэргэһэ. Онто үчүгэй баата саха кыһыҥҥы таҥаһыгар ото биһиги бу кэрэ аҥардарбы дьахтар аймах дьабака кэттэҕинэ наһаа үчүгэйдик көстөллөр сөп. Хотур кэмин отто эмиэ дьэ кыыдаа кыһым кыыдаан кыһыммыт кэлиэҕэ, эмиэ дьэ халыҥнык таҥныы буолуоҕа. Үтүлүкпүт этэрбэспит соммут бэргэһэбит дьэ наада буолуоҕа дии. Төрдүс ыйытыы. Балаҕан ыйын 27 күнүгэр ол эбитэ харсын Саха сиригэр туох күнэ бэлиэтэнэрий? Суверенитет, Конституция, төрөөбүт тыл, былаах. Туох күнүн бэлиэтээри олороот эһиги? Былаах. Былаахта. Былаах былаахта. Суверенитеттен апрель былаахта. Апрель бэһэтэ. Конституция. Төрөөбүт тыл Дьэ, буолбатах. били Конституция да. Боруонзабытын ылымаары гынныбытчы. Конституция. Суверенитет. Асын. Государственность күнү. Диэн да. Конституция бу. Көмөлөөххүт. Көмөҕүтүн туһаныаххытын сөп. Былаах күнэ диэн хаһан этэй? Атын быһалаата дии. Тэн көмөбүтүн лыхха. Лидия Михайловна Манна ылбат инибит. Көмөбүтүн лыхха диин да. Ханнык көмөнү туһанаҕатый? Руслан. Ох, пока бутахтара. Мантан биире кирмер. Конституция да былаах тыгын. Конституция. Былаах. Туохха буолар этэ баттафи? Э, февраль бу. Олунньуга буолар. Суверенитет. Төрөөбүт тыл күнү булуу баҕар хассын. Ох да. Суверенитет диэн муус устарга буолар. Конституция. Чэ көмөҕүтүн туһаны. Лидия Михайловна көмө диэбитин дии. Ханнык көмөҕүтүн туһанаҕатай? Биэһэн биэһэн диир. Биэһэн биэһэн диир да. Ту? Тирэх көмөнү ылаҕын да? Тирэх көмөнү өччүтүгэр. Э, тирэх көмө ыараханга хайырын Дьэ, баҕар туһалыаҕа көмөлөһүөҕэ дии. Оонньуу ата оонньуу булла. Дьэ Мин манты туоран қалды. Хандыгы тирэҕэ да. Тирэх көмө. Ыллыбыт? Э, тирэх көмө булду. Ыллыбыт. Аха, дьэ. Лидия Михайловна күтүөтүн хаатаахтатар олох. Ый пакан тирэх көмөн ылабыт инген этиэххини. Anya этебит. Сеп, онон те тирэх көмөнү ыллылар, уонна жаамай үчүгэй көмөлөрүн бронзаға туһанан эрэллэр, уонна хайдах кыһыл көмүскэ тиэрбите бите буоллар. Онон те ханнык ханаагат ханныкка хатары олда буоллар. Конституция. Конституция диэтитте. Ыллыбыт Конституция диэн. Дьэ уонна сөп тусыа дөссө былаахха эмиэ буккуллан буккупата былаах диэн эмиэ. Хэп дьонон дьэ көрүөххэ сөп тусыа ду Конституция ду Конституция буотах ду. Балаҕан айын сүүрбэһэттис күнэ туох күнэ? Э, суверенитет бутуохтаан. Суверенитет күнэ. Эптэ. Ода Конституция бут муус устар сүүрбэһэттис күнүгэр. Аас. Би курдук токуйдулар. Күннэрэ биир сүүрбэһэттэ сыыһыла диэн. Онто ыйдара биирдэстэрэ саас, биирдэстэрэ күһүн. Эптэ. Онон чэ үчүгэй диэн эһиги тирэх көмөтүн туһаммыккыт. Онон хасы алгы киисэ кыахтаахыт. Көр Руслан ити дьахтар интуицията диэн дьахтар. Онон ыксаата холо эрэнэр бол. Эрэнэр бол. Эптэ. Аха. Чэ халгы бардыбыт. Бэһис ыйытыы. Билин сөпкө хоруйдаатаххытына бронза медали ылаҕыт. Ханнык континентҥа дьон олохсуйбатый? Эһиннигитигэр континеннарбыт, материктарбыт, Евразия, Антарктида, Австралия, Африка. Антарктида. Еда. Б. Өссө биир көмөлөөх биэһин биир. Оны маас билебин. Ота маарыгын эмиэ манны маас билебин диэбитин диэмиэ. Диэбитин да. Сеп, дьэ онон эһиги хоруйгут? Антарктида. Антарктида. Точно да? Бар оны киһи батой олорору булу баҕа. Биһи анта билэбит. Тохтар баалар бу. Учуонайдар инти еллere булу. Да. Ата коренной олохтоохтор булу. Инфраструктура хуох дие. Да? Сеп. Сеп че онон көрүөххэ сөп тусыһа Бу аттаммыт континенттан хайатыгар Джон олохсуйбатый. Молодецтар, эҕэрдэлиибин. Бронза медали ыллыгыт. Бронза медали ыллыгыт. Онон дьэ аны билиэт ааспытааҥы көрдөрүүгүтүн дьэ эмиэ бигэтик бигэргэтэн биэрдигит. Эптэ. Дьэ халгыы хайдах тупсарар иппит туһуга иппит. Онон дьэ күндү көрөөччүбүт болҕойобут уоннаттан биһиги кыттааччыларбытын кытта үөрэ көтө иккис түһүмэххэ ол эбэтэр орто ыйытыыларга үрүҥ көмүс мэтээлгэ киирэбит. Бастакы ыйытыы. Дьэр бу киэн туттар артыыстарбытыттан ким опера ырыаһыта буоларый? Эһиннигитигэр Клавдия Иванова, Раиса Захарова, Нина Чигирева, Аиза Решетникова. Нина Чигирева. Руслан ким ыйдың? Чигирева. Чигирева ыйдың да? Ото атыттар кимнээхтэрий? Раиса Захарова тон биллэр ырыаһыт Горнайтан төрүттээх. Аиза Решетникова диэн музыкант, искусствовед. Клавдия Иванова. Кини буоллаана балет, балет Лидия Михайловна бэйэн хайа улуустан төрүттээххиний? Чурапчы. Чурапчы. Сөп. Онон те Аиза Решетникова Нина эндэппэккэ билэр эбиккин дии. Кини оттон Петр Решетников кыыһа буллаҕа дии. Сөп, ото дьэ Нина Чигирева эһэн аатыгар опера ырыаһыта. Олох ыйытыытыгар эппиэккитигэр эрэллээххит. Чэ, онон ыллыбыт уонна көрүөххэйин сөп дуу, сыыһа дуу. Бу киэн туттар артыыстарбытыттан ким опера ырыаһыта буоларый? Саамай сөп, саамай сөп. Россия үтүөлээҕэ, Саха Республикатын народнай артыыһа, Саха оператын чаҕылхай сулуһа Нина Николаевна Чигирева. Сөп, онон дьэ бу ыйытыыны хата эһигэ олох боруонса курдук чэпчэкитик эппиэттээтииччи. Сөп да, онон молодецтар. Сөп, оттон дьэ билигин биһиги маннык саха иһэрэ сиртэн хостонор баайдарынан баай диэн этэбитчэ холобур. Онто маны иһэргэ өссө маннык сөҕүмэр талааннаах дьонунан өссө биһиги баайбыт. Аха, бу вот онуттан биллэн турар бу плеядаларда холобур Иван Прокопьевич Степанов быйыл эмиэ аҕуһун сааһын туолла эмиэ саха оператын сулуһа. Вот онуттан биллэн турар улуу тиэнэр ахтан аһарыахпын баҕарабын Семен Петрович Оконешниковы Россия народнай артыыһын. Сөһөп чымыны эргеттон элбэхтэр билин эмиэ кылгас тохтобулга барыахайын күндү көрөшөбүт ол кэннэ хайаан даҕаны өркөн өйгө көрсүөхпүт. Биһигинин бииргэ болуҥ. Күндү көрөөччүлэрбитин өссө төгүл дьэ бу кэлэн иһэр биһиги судаарыстыбаннас күнүнэн эҕэрдэлиибит. Онтон бүгүн дьэ бээтинсэҕэ дьэ бу өркөн өй биэриини, билиини тургутар биэриини дьэ салгыы көрөгүтүгэр ыҥырабын. Чэ биһиэхэ оттон бу наһаа үчүгэй аймахтыылар, ол эбэтэр ийэ кынна уонна күтүөт кытта олороллор Лидия Михайловна уонна Руслан Николаевич. Үрүҥ көмүс мэтээл иккис ыйытыытыгар кэллибит. Биир көмөлөөххүт өссө Руслан. Эпта. Дьэрэ маннык диэн. Илиҥҥи дойду халандаарынан 2026 сылга туох сыла кэлэрий? Сибиинньэ, ыт, бөтүүк, сылгы. Сылгы диэбитэ. Сылгы. Быйыл туох ылай? Быйыл Быйылгыбытын да умнама олоруох быһыла. Бөтүүк быһаата да. Э, олох. Улаханнык хаҥарыы хайнара. Бөтүүк Урут те хайыр этим. Быһарсар этиҥ. Ааҕар этим холобура. Аха. Быһыл быһыл. Та билин олох. Эники аапап улахан. Эники олох умна. Ай, кэлэр була кэлэр, барар була. Сылгы да. Сылгы диэбитэ диибит. Ээ да. Уже бэлэмнэммиттэр этэ дьоннор. Сувенир. Тугу батугуругун кимнээх бэлэмнэммиттэр этилэр? Дьоннор бэлэмнэммиттэр уже. Да? Аха, сувенир ыланнар бэлэхтииргэ. Ээ. Бай билиҥэттэн. Билиҥэттэн. Ону онно тугу бэлэмнээбиттэр, ону тугу көрбүккүнүй? Ат туохтар брелоктар бэлэмнээтим диэбитэ дьиибит. Да? Марын как раз кэлэн иһэн, айаннаан иһэн. Бар букуйбута буолуо тугу эрэ. Ээ, букуйбата дии. А? Ини букуйбат. Букуйуохтаах. Индиэххэ. Ото Руслан эн туохталын? Ээ, тыһылгы диим. Тылгы диигин да. Эбилэһэбим. Эбилэһэҕин. Ото хибиини хыла хаһан кэлэн ааспытай дуу эбэтэр эмиэ 12 хыл ааһах субдубулу баҕар. Сыллар хибиннетилер дьоно боллаҕына. Бу бөтүүк кэлбэтэ араатты быһала бар бөтүүк буолу. Ээ, бөтүүк ботах. Бөтүүк Аҕам биирдэр. Онно ахтахаттан. Тоҕус Руслан то бэйэн туох ылыгар төрөөбүт күнүй? Кырыса. Кырыса ылыгар. Кырыса кэннэ кырыса кэннэ оҕус кэлэрин билэбин. Аха. Онтон эмиэ ким да кэллин бардын диye. Ол кэннэ куоска дуу. Сөп. Онон эһиги элиэн батат. Туох этэй? Эчэ көмөҕүтүн туһана битиитэ. Ээ, ылгы. Сылгы диигит. Чэ, ылгы диэн ыллыбыт уонна көрүөххэйин. Илиҥҥи дойду халандаарынан кэлэр 2026 сыл туох сыла буоларый? Сылгы диэтилэр. Сөп сыыһа Саамай сөп. Кэлэр эбит. Ахаларга арааты үчүгэй һылгы буолара булу диэххэйин. Ахалар дьөһөгөй наһаа өрө тутабыт, ытыктыыбыт, үҥэр сүктэ таҥар оҥостубут. Онон дьэ баҕар үчүгэй һыл булу диэххэ. Молодецтар, үһүс ыйытыыга кэллибит. Үһүс ыйытыыга. Үһүс ыйытыыбыт буоллаана литератураҕа сыһыаннаах. Эптэ. Бары оттон бэккэ диэн билэр, аһа саха литературатын төрүттээбит биһиги ытыктыыр, сүгүрүйэр хуруйааччыбыт Алексей Елисеевич Кулаковскайга өссө төгүл кыратык тохтоон ааһыаҕыҥ сөп да. Бу Өксөкүлээх Өлөксөй ойуун түүлэгин айымньытын аахпыккыт дуу, истэн аһарбыккыт дуу? Истэм. Истэн аһарбыккыт. Аахпатаҕыҥ. Эмин ол. Аха. Ааҕыаххытын наада. Бүгүн оччотугар аахпатах буоллахха дьэ мин ыйытыыбар билин хоруйдуургут уустук буолара бул. Эп ол гынан бараттан хайдах гыныаххыты кэллигит да кыттаргытыгар эппиэттииргитигэр тиийэҕит. Билэр буолун, билбэт буолун. Сөп да. Ол гынан баран дьиэҕитигэр тиийэҥҥин хайаан да арыйан ааҕаарыҥ. Руслаҥҥа анаан этиэхпин баҕарабын. Бу олох эрдэ хуруллубут айымньы буоллаҕайы. Туох баар аан дойду икки сэриитин иннинэ игин. Ол да буоллар туох буолар барытын өтө көрөн суруйар. Бу Германия сэриинэн түһүөҕэ, туох баар бу билигин онноор билигин манна биһиэхэ кытайдар наһаа элбээтилэр дьэ. Кырбас астаах, кыҥкынас кулустаах кытайы комуктар элбиэхтэрэ иннин. Барытын дьикинэн онно хоруйар. Аха, ол барыта киниэхэ ойуун били хаха ойууннар диэн сүрдээх буоллахтара. Баҕар кини ойуун кыырарын истибитэ буолуо, баҕар бэйэтэ ойуун буолуо. Онон дьэ ыйытыыбыт маннык. Өксөкүлээх Өлөксөй ойуун түүлэ айымньытын ханна суруйбутай? Дьэ варианнарбыт хатырык, хорообут, Хачыкаат, Халыма. Халыма буолуо. Бес Халыма. Халымаҕа Оту барбыт этэ. Өддүбүт. Хатырык диэн Нам хатырыга да. Хатырык диэн Нам хатырыга. Хоробут. Максим Кирович Амосов дойдута. Хачыкаат. Хаҥалас. Хаҥалас. Мен бар Халымаҕа. Хоробут диэн ханнык тиийбитий? Мэҥэ Хаҥалас. Мэҥэ Хаҥалас сиэппит да. Сөп дьэрэ. Хоробукка сылдьыбыт диэн истибэтэҕим. Халыма. Халымаҕа сылдьыбыт да. Качыкаат. Оттон бу хатыры киин диэҥэ сылдьыбыт буолуон сөп. Хачыкаат диэн. Уһуннук уруйдаа дии. Өссө биир көмөлөөххүт доҕоттор дьэ. Оту олорбута буолуо да. Хоту сылдьыбыта бара сылдьыбыта. Айанныыр этэ. Ото көмөбүт ылыахха. Биһонда биһонда. Дадайты олорохпутуй. Сэрэ. Да. Аман келер Аха. Тахайыха. Көмөҕүтүн аҕат. Биһонда биһон. Биһэн да биһэн диэн көмөбүтүн лабыт диэтилэр. Мунньахтыы түһэн бараннар, онон дьэ күндү компьютербит бу түөрт хоруйтан икки сыыһаны туоратаргар көрдөһөбүт баһаалыста. Көмөлөс. Көрдүм. Хорообут хаалла уонна Хачыкаат хаалла. Хоту хоту дойду бара алла. Хачыкаат буолуохтаах. Да? Хачыкаат. Ороннук баар истибитим. Да. Хачыкаатка. Дьолобутта. Ылыах. Хоробукка тиийбэтин ина. Хоробукка диэн олох истибэтаам өйдөөбүппүн. Хачыкаат диэхэ. Толкуйдаан толкуйдаан бар Хачыкаат диэтиитэ. Лидия Михайловна хөбүлэһэн да күтүөккүн кытта. Хөбүлэһэр бэрэр этиебин. Мин өйдөөбөппүнэ. Хоробут. Руслан хайда дойдугун Руслан? Бүлүү. Бүлүү. Манна Бүлүү хуох чаһаатар. Халбаки иҥин хуох эбитчи. Хампа иҥин хуох эбитчи. Хампа. Хампабын. Билиэн. Бэйэн хампаҕын да? Так. Хачыкаат. Буолу. Аныгын да. Хоробут. Атымынык хороҕор билбэт буолаха тугунан дорҕооннорун дьүүлэһиитинэн иин хайана. Ойуун түүлэ. Өксүкүлээх Өлөксөй. Уна эмиске хачыкаат булан халарда. Ну ботаане. Хачыкаат, хачыкаат булу. Буолуон сөп. Чэ. Хоробут ылыкка. Эс хоробукка буолу. Руслан ханнык ылабытый? Хачыкаат. Хачыкаат диин да? Хачыкаатка дии. Хачыкаат ылабыт туһуотту. Лидия Михайловна. Хөбүлэһэр этиебин ебдин томарина. На билим буланда орохтахан нэрэганда. Сөбүлэһэр этиебин аттын. Хачыкаат ти. Хачыкаат, хачыкаат. Хоробут бутах. Хоробут тен. Чеп чеп биреме бүттө доҕоттора. Онон эте охсун. Хачыкаат. Өксүкүлээх Өлөксөй ойуун түлэ емнита ханна суруллу бутай. Хачыкаатка. Хачыкаакка. Ыллыбыт. Сыһа булла сыһа. Лидия Михайловна. Сыһа булла күтүккүн. Билбет. Бүтүн мөҕөн биэрэр. Билбет. Жа буоллун бағар хороҕор киһи билбет да буолла били туох буолары били русская рулетка диэн батта хороҕор хөп түбэһэн хаалын эми хөп буоллаҕа дии. Сепчанан баһаасы компьютер бит. Биһиги кыттаачылабыт салгы оонньуур кыахтаахтар да битэ билин туран бараллар ду. Сөптөөх хоруй көрдөр баһаалыста. Хоробукка тимин Хачыкаат, хачыкаат доҕоттор, онон эҕэрдэлиибит. Бу манна мин ровно же бу тутан олоробун. Аха, Өксүкүлээх Өлөксөй Аха, бу ырыа хоһоон диэн бу наһаа үчүгэй кинигэтэ бар. Эп бу кэнники хаҥардылан бэчээттэммитэ. Онно же бу ойуун түүлэ диэҥи бүтэһигэр туох дьиэни оҕолор. Хачыкаат сирэ 1910 диэн бу. Урулдан турар. Эп да. Өйдөөн кэбиһин ойуун түүлэ Хаҥалас улууһун Хачыкаатыгар хуруллубута. Вот же биллэххит буллаҕа ди. Наһаа үчүгэй. Ол гынан то көмөҕүт бүттэ. Көмөлөстө иһин быһалаах батта диһин көмөҕүт аха. Уонна инди диэн тураммыт биһиги салгыы үрүҥ көмүс мэтээл төрдүс ыйытыытыгар киирэбит. Чэрэ. Киһи мэйиитин туох түргэнник кырытыннарарый? Ини медик эппиттин сөптө, электрик эппиттин сөптө. Иккиэн. Иккиэн. Иккиэн да, аха, сөпчэрэ. Нербе, дем. А. Ууну сите хаммат буоллахха, нэйи түргэнник кырдьар эбит. Б. Уу тиийбэтиттэн иһэр уу. Сөп. В. Күн тиийбэтиттэн. Түргэнник кырдьан сөп эбит. Ой эбитер төрдүс вариант Г. Табахтааһынтан түргэнник кырдьар. Наһаа просто өйдүү. Барыта даҕаны дьиҥэ түргэтэтэр балык кырдьыыны. Табахтааһынтан диэн. Тобы эһиэхэ олох наука Табахтааһын эмиэ бар. дакаастабылынан таайтар олорор. Үрүҥ көмүс мэтээл ыйытыыта орто Уу тиийбэт. ыйытыыга киирсэр. Уу тиийбэтэ да. Уу тиийбэтэ дииллэр бытта. Табахтааһын диэн простой баадьы үрүҥ көмүс вопрос. Ото табахтыыр дьон түргэн баайтык кырдьаллар буолаахта. Кырдьаллар, кырдьар баа буоллаачы. Ууну сите хамматтан эмиэ диэччилэр. Сите утуйбаттан. Барыта даҕаны дии. Аха. Барыта диэн бар да диин. Эппиэт. Күн тиийбэтиттэн диэни билбэтим. Наһаа туох буолла. Уу тиийбэтэ диэн буолуо. Бу испэтэхпин этэ. Чечилэр уу Дьаҥанабын да. хатан иһэр мэйин диэн. Э, мэйии диэн буолла дии. Олох. Дииллэр. Уопсай, уопсай туох ботах Организм. Мэйии. Ууну ситэ хамматтым. Уу тиийбэтэ. Диэтиҥ батта. Или, или бу. Ээ, Ити туохха буолуо Сөп, тиэрэ. Онон Үчүгэй ууда иһин биэриҥ, аха, Руслан Николаевич уонна Лидия Михайловна, аха, сөп, пожалуйста, киһи мэйиитин туох түргэнник кырытыннарарый диэн ыйытыыга эһиги хоруйгут туох диэн буолла? Уу тиийбэтэ диэбит дуу? Уу тиийбэтиттэн диэн. Хатан киирэн баран. Устой бади. Күн тиийбэтэ. Ыллыбыт да чөтөгөр хоруйгутун. Тирии. Ууну ситэ хаммат. Ылыкка. Уу тиийбэт диэн да. Уу тэһэн биэрин кырада көссө. Багар. Мейбе катарыынна буолах иякка. Эдебитер тиэфитен. Сүйдүгүнэлиир буолуоҕа баҕар. Дьэ, эдэргитиэ төһө түстүгүт уонна. Чэ, хоруйдаан баҕа доҕоттор. Киһи мэйиитин туох түргэнник кырытыннарарый? Барыта бу кырытыннарар. Барыта да. Ото дьиҥэр оннук да буолар баа буолла барыта эмиэ сыһыаннаах, ситимнээх баа буоллахтара. Дьэ, ол гынан баран сүрүн биричиинэтэ туох эбитий? Бу эбэтэр бу. Ууну ситэ хамма. Утуйбатаххына. Утуйбатаххына эмиэ хайып буллаачы. Кырдьаҕан диллэр этэ. Онтон билигин буолла эмиэ инник кырдьаҕастар уута иһиҥ элбэх. Лидия Михайловна, Руслан Николаевич, пожалуйста. Эһиги хоруйгут? А, ду, б, ду. А, Б. А, диипте. Б. Биир, икки, үс. Этиҥ. Эт, Руслан. Бириэмэ бүтэн Б. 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 О, этен этиҥ эрэ, уолта эппитин этиҥ эрэ. У тиийбэт. Уу тиийбэтиттэн. Диэххэ. Ду. Ыллыбыт. Сөпчэрэ уу тиийбэтиттэн диэн буолла. Урустой баҕа Аҕана эттэххинэ. Итери туйбатаххыттан мейин кыдьаан. Урустой баҕа ханнык эттиҥ? Ууну иһитэ хаммат. Сөп. Онон эһиги хоруйгут уу тиийбэтиттэн диэн. Охтаах оҕус вопрос буолта. Ыллыбыт. Уонна дьэ Улаатым буолла. Көрүөх хайын. Уу тиийбэтэ диэн. Күн күн тиийбэтэ диэн бу. Чахчы уу тиийбэтиттэн. Сөптөөх хоруй көрүөххэ маҕаста. Три. Ол гынан баран атын уу. Утуйар уу тиийбэтиттэн. Иһэр уу бакка уугун хамматахханына мэйин түргэнник кырдьар дииллэр эбит. Эптэ. Онон дьэ бэт эмиэ кыранан үрүҥ көмүс мэтээли ыларга өссө дьэ үчүгэйдик дьэ оҥостон кэлээриҥ бу ыһылы быһа өркөн өй буолар эптэ. Онон олох кытаатаҥҥыт били саха ньоҕой оҕото өссө ньоҕой диэн наһаа үчүгэй хаачыстыба бар хахаҕа эптэ. Онон дьэ кэлэн кыттаарыҥ бу маннык аймахтыылар наһаа үчүгдүк иллээхтэриттэн, наһаа үчүгдүк бу биэригэ кытта кэлэллэриттэн биһи наһаа үөрэбит. Онон эһиги дьиэ кэргэҥҥэ дьолу хоргуну баҕарабыт. Аха, хэп да. Уонна тон дьэ Руслан. Аха, ола ийэ кындыгын тутан өссө кэлээр аныгыскы биэриигэ хэп да. Чэ кэлин бэттэх мин эһиэхэ. Бүгүн эһиги үрүҥ көмүс мэтээли ылбатыгыт эрээри, эһиги бүгүн наһаа үчүгэй настроениены ыллыгыт. Аха, бу маннык турабыт. Аха, хэп да. Эһи бүгүн оонньоон ыллыгыт. Хорот дьон телевизорынан көрө-көрө ымсыы олорор буолтаахтар эмиэ өркөн өйгө кыттыахтарын наһаа баҕараллар. Дьоннор иккилии кэлэ иккистээн кэлэн кытталлар буолбатта. Биһи була биирдэ да кыттыбаппыт диэлэр оллары буолуо. Хэп онон дьэ эһиэхэ бронза металликада туттардым, кэтэттим уонна дьэ бу Аха. Бу эмиэ айардар хаҥа кинигэлэрин дьэ эһиэхэ кыратык көрдөрүөхпүн баҕарабын. Иван Гоголев Кындыл мин эйигин таптыыбын диэн бу. Аха, хепте, наһаа үчүгэй бу. Хепте, вот. Уонна бу иккис кинигэ буоллаҕына, о таптал диэн наһаа дьикти кэрэ ураты таптал кэпсээннэри диэн. Сөпчө бу маны маннык гынабыт. Эдэр киһиэхэ таптал туһунан кинигэ үчүгэй кэпсээ. Э, хуох, дьахтар киһи тапталы хэбилүүрэ буолу. Хепте. Вот, хеп. Аха. Эн кэргэннэ айын булан наһаа таптал туһунан ааҕыма хеп. Маны ааҕар. Сөп. Хаха хуриячыта классик. Хепте. Хепче чүө баадыканан чүө баада сипиде кэлээрик. Баха. Уоннаттан бары тиэни бағарабыт. Керсиэххэ диэри. Керсиэххэ диэри. Айыбаларын. Онон дьэ Лидия Михайловна Ноговицына уонна Руслан Николаевич Васильев биһиэхэ кыттан бардылар. Ол курдук ийэ кынна уонна кини күндү күтүөтэ. Хөп дьэти баар дьэ. Үчө баайы оонньууну бэлэхтээтилэр, сүргэбитин көтөхтүлэр, кыратык дьээбэлэнэн даллыбыт. Онон үһүс кыттааччылар бааллар дуу, эбэтэр биэриибитин бүтэрэ бүттү, күндү көрөөччүлэр. Тер баһалса үһүс кыттааччыларбытын үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ. Аха. Дьэрэ, өссө төгүл итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Аха. Ол курдук биһиэхэ дьэ эмиэ биэриибит кыттааччылара кэллилэр. Ол гынан баран кинилэр ааспыт сырыыга наһаа үчүгэйдик кыттыбыттара. Кыттан иһэннэр биһиги дьэ ровно маай бырааһынньыктары түбэспиттэрэ, өрөбүллэр бөҕөтө буолбуттара. Устунан айар сезоммут түмүктэнэн хаалбыта. Ол иһин дьэ быйыл күһүн дьэ хайаан да кыттабыт диэн сайыны быһа сайаапкалаан аха биһиэхэ кытта кэллилэр. Аха Клавдия Алексеевна Афанасьева уонна кини дьүөгэтэ Елена Петровна Прокопьева. Хэптэ. Олай дьүөгэлэр, ол курдук Клавдия Алексеевна педагогическай үлэ ветерана, нэһилиэк бочуоттаах олохтоох ханнык нэһилиэк? Хаҥалас Төхтүр. Хаҥалас Төхтүрэ, сөп. Оттон Елена Петровна Прокопьева эмиэ педагогическай үлэ ветерана, Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ. Аха, уонна өссө Елена Петровна өркөн өйгө ыйытыы ыытааччы. Да, Елена Петровна. Сөп. Онон дьэ, кыргыттар, бүгүн эмиэ халгыы хаҥылтан хаҕалыыбыт. Ааспыкка дьиҥэр бронзанан бүппүппүт. Ду эбэтэр тоннук буолар хепта. Хин биир билигин кыратык маннык кыратта хаҕалаан туохутугар киириэххитин наада. Билин эмискэ баа ыарахан ыйытыыга олохтоҕуна туормастан хаалар. Сразу дөйөн хаалыах. Оннук булан хаалыа дибэт да. Оннук эһэ билин эмискэ баа ыарахан ыйытыы кэллиэ онуоха диэ кыратык бэлэмнэнэр эмиэ наада курдук. Онон чэ биһиги оонньуубутун саҕалыыбыт. Аха, салгыыбыт, аха, үһүс түһэх түһүмэхпитин ини диэн тураммыт чэ бронза мэтээл бастакы ыйытыыта. Сайыҥҥытын наһаа үчүгэй атаардыгыт. Атааран Аха. Дьэ, саамай умнуллубат түгэн туох буола хайынтан? Сир астаатыгыт туу, сиэннэргитин кытта көрүстүгүт туу, даача көрдүгүт туу, эбэтэр дойдугутугар баҕар улууска таххаһырыттыгыт дуу? Мин саамай сөбүлээбитим туох? Вива турга һырыттым, Клим. Федоровка. Клим Федоровка. Ой. Бэһис сезоҥҥа сылдьыбытым. Иши бар дии. Олох Сахаби сирин биир саамы керем оннугар кыыс аммаҕа дии. Аха, сөп. Онтон Клавдия Алексеевна? Мин дойдубар ылай барааччы быйыл эмиэ. Быйыл оскуоланы Мир орто оскуолатын бүтэрбиппит биэһэн бес сыла. Аха, онно көрүстүгүт да? Көрсө. Аха, үчүгэй дии. Астынан дуоһуйан. Вот. Онуттан көрөрү билигин инне туох чинтиэппин баҕарабын. Холобур бу биһиги билигин бу орто көлүнэ дьоно хөп эмиэ көрсүһүү бөҕөтө буолар кылааспытынан деген. Онуттан биллэн турар үлэ даҕаны аха били мэһэйдиир да аха бириэмэ да хуох диэбит курдук. Онто дьэ бу холобур бу биэһэн биэс сылда бүтэрбиккит. Маннык дьон көрсүһэллэрэ наһаа күндү буолу да. Ким даҕаны көтүппэт буола сатыыр бары бараллара буолу көрсүһүүгэ. Төһө кылларынан бар кэлиэ. Аха үчүгэй. Оннук да. Бу би була хыаналаабаппыт тоҕо эдэрдэр. Эдэр буоллах. Саһаран истэххитинэ ханыыр буолуоххут. Дьэ, оннук эбитчи. Чэ, иннигин тураммыт бронза мэтээл бастакы ыйытыыта диэтибит. Үйэ диэн хас сыл ааттыыбытый? 25, биэһин, 100, тыһыынча. 100 сыл буолла. 100 сыл. 100 сыл. 100 сыл. Сөп буолата Клавдия Алексеевна эһиги оскуоланы бүтэрбиккит туох чэҥэ киистэри Үйэ аҥар. Үйэ аҥарыттан Үйэ аҥарыттан өссө ордор буолла кыратык. Үйэ аҥарыттан Саха. Государственный университетым тербиппит үйәңар. Ете болар. Кен биллер. Онну кебитчи. Онну кебит. Э, ото хүбе бесini точно тәчилери. Үйе чеппере. Үйе чеппере да. Че, үйе жени көрү кайын сөптү сыйхады. Же шүйдик хагалаатыгыт. Әгәрделибин септә хорый болла. Икисиге ыйтыге киребит. Үрүң аска туох киирбети. Эре тар, сыма, хаяк, иежегей. Сыма. Сыма бола. Балык ас болар. Сыма. Балыгы кенсер беләһин. Былыргы дьоннор. Урут оннук гыналлар этэ. Били булустан омуһакка хаяннар. Анал жамаға сытатан. Бүлүүгэ тэнийбит ньыма диһаныыбын мин истербине. Аха. Олата эһиги сыма диэн кэнсиэрбэлээһин көрүҥэ. Кэнсиэрбэлээһин көрүҥэ. Ота хаяк диэн тугуй? Хаяк диэн үрүҥ ас. Үрүҥ ас. Чохоон курдук. Чохоон курдук да? Чохооҥҥо майгыннар. Майгынныр, дьэдьэн куталлар. Өссө дьэдьэн куталлар да. Тар диэн хайдааҕый? Тар диэн боллоттон аһыйбыт үүтүнэн оҥороллор. Мас буочукаан. Оны ми тоҥороллор иин быһалаах. Тоҥороллор ээ. Аа, сөп. Уна та ежегей диэн? Ежегей. Ежегей диэн тан сыр көрүҥэ. Отон билин сыр диэн аттанар. Аһыйбыт үүтүнэн оҥороллор. Ото эмиэ үүтүнэ. Творог киҥэ кисер ду? Үүтү. Ежегей. Аа, сөп. Чонон эһиги хоруйгут сыма диэн үрүҥ аска киирбэт. Көрүөх хайын сөп ту сыыһа ду? Аа, үчүгэй. Дьэ, уонна дьэ үһүс ыйытыыбыт. Чемпиону уруйдуур айхаллыыр үрдэл туох диэн ааттанарый? Сцена, подиум, пьедестал, паркет. Пьедестал. Yes. Пьедестал хамы үрдүк кирилиһэр турбут киһи чемпион. Чемпион болар. Иккис, үһүс месте. Ото подиум диэн эмиэ бу? Подиум мода көддөрөр хиба. Мода көддөрөллөр диэ. Ото паркет? Паркет это моста били каркай дошечкаларынан телгеден оҕоллубут мостан аттылар. Ол гынан баран ону туох кимнээххэ ону этэллэрий? Үҥкүүһүттэргэ танцевальный. Танцевальныйга. Онтон сцена диэн? Сцена диэн оттон ырыһыттар. Эстрада ырыһыттара. Артистар. Опера ырыһыттара, бары сцена артистар диэ, музыканнар диэ. Оттон спортсмен кыйдаҕына пьедесталга тахсар. Пьедесталга тахар. Сөп дьэ ыллыбыт уонна сөп сыыһа күндү көрөшөбүт. Баһалыста компьютерби сөптөөх хоруй көрдөр. Наһаа үчүгэй. Хэп чубуна сөп иитинеми биэрэн кэбиһиэххэйиҥ. Аха. Хатыылаах сибэккини ааттааҥ. Дьэ эһиинигитигэр сибэккилэр, саҕа иһиригэр үүнэр сибэккилэр ньургуһун, сардаана, дөлүһүөн, алтанот. Дөлүһүөн буолла диэн. Дөлүһүөн иннэлээх. Хатыылаах сибэкки биһиги сахалар бэйэбит оруосабыт буолар буолла. Дөлүһүөммүт. Саха оруоса сибэккитэ диэн ааттылар хорохтор. Дөлүһүөнү. Онон дөлүһүөн диэҥҥэ тохтоотубут. Ыллыбыт хатыылаах сибэкки дөлүһүөн диэтилэр. Сөп көрүөххэйин сөп ту сыыһа ду. Аһаа үчүгэй солох сөпкө хоруйдаатыгыт. Онноор хатыылаах дөлүһүөн сибэккитэ тэтэркэ диэн үчүөбэ тыллардаах ырыа бар. Сөп дьэ бу бириэмэҕэ күндү биһиги көрөөччүлэрбит уонна кыттааччыларбыт Елена Петровна уонна Клавдия Алексеевна хомойуох иһин бириэмэбит бүтэн хаалла. Дьэ аны кэлэр бээтинсэҕэ олох туох да эмиэ бу бүгүҥҥү курдук ох курдук оҥостон туох баары дьиэтээҕи түбүктэргитин барытын хаалларан тураҥҥыт дьэ саха телевидениетигэр өркөн өйгө кытта кэлэҕит. Сөп да? Кэлиэхпит. Аха, оннуттан кэлэҥҥит дьэ аныгы ыһырыыга дьэ орто ыйытыыларга киириэххит дьэ. Онтон өссө ону аастаххына ыарахан ыйытыылар баар буолуохтара. Бэйэҕит маннык интеллектуальнай оонньуулары, викторина оонньуулары сөбүлүүгүт? Сөбүлээн буол. Сөбүлээн. Оттон оҕолоргу сиэнэргит төһө эмиэ көрөллөр, истэллэр да? Мин улахан сиэним хайыр кыттааччы бэйэтэ мен. Кыттааччы бэйэтэ диэ. Сөп дьэ үчүгэй эһиги оҕолоргутугар үтүө холобур буолар буолуохтааххыт. Оттон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу бириэмэҕэ өркөн өй биэрибит түмүктэнэр. Онуттан кэлэр бээтинсэҕэ бу курдук бары эмиэ көрсүөхпүт диэн бары үтүөнү баҕаран туран көрсүөххэ диэри диибин.